Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu bintinuebe di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku boso ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu bintinuebe di yüni. E título ta E Pueblo di Dios na Egipto. Na hebreo e buki di Éksodo yama Shemot, literalmente te nòmber, konforme e promé palabra di e dokumento antiguá ei. Aki ta sigui nòmber, ta e manera ku e ta kuminsá. Nòmber di e famia di e patriarka Jakòb ta menshoná djis na kuminsamentu. Nos ta lesa Éksodo unu, unu te ku shete. Kua bèrdat krusial nos ta haña aki? Awor, esakinan ta e nòmbernan di e yunan di Israel ku a bini Egipto huntu ku Jakòb. Kada un di nan a bini ku e hendenan di su kas, Ruben, Simeon, Levi i Juda, Isakar, Sabulon i Benjamin, Dan i Naftali, Gad i Asar. I e personanan ku a sali for di lomo di Jakòb tabata setenta na tur. Ma Hose tabata na Egipto kaba, i Hose a muri, i tur su ruman hòmbernan i henter e generashon ei. Awor, e yunan di Israel tabata fruktífero i a oumentá masha i a multipliká bira masha poderoso mes, asina ku e tera a keda yen yen di nan. E buki di Éksodo ta kuminsá ku un rekordatorio di e bendishon di Dios. Ora e patriarka Jakòb i su famia a establesé nan mes na Egipto, nan tabata solamente setenta persona, Génesis 46, 27 i Éksodo un, sinku. Pero e israelitanan a haña asina tantu yu ku nan a plama yena henter e pais. Nan a bira masha poderoso, Éksodo un, shete. Sinembargo, Pa tempu di e Éksodo, nan a konta mas o ménos seishen mil hòmber na pia, sin konta mucha. Éksodo diesdos, 37. Nos ta bai lesa Éksodo unu, ocho te ku diesun. Kiko tabata situashon di e israelitanan den tempu di Éksodo? I a lanta un rei nobo na Egipto ku no tabata konosé Hose, i el a bisa su pueblo, Mira, e pueblo di e yunan di Israel ta masha tantu i mas poderoso ku nos. Ban laga nos trata nan ku sabiduria pa nan no multipliká, i den kaso di guera nan tambe uni nan mes ku esnan ku ta odia nos i bringa kontra nos i bai for di e tera. P'esei, e egipsionan a pone kapatasnan riba nan pa afligí nan ku trabou pisá, i nan a traha pa Fárao statnan di depósito, Piton i Rameses. E teksto bíbliko ta pinta e relato di e yunan di Israel na Egipto ku koló skur. E buki di Éksodo ta kuminsá ku nan sklabitut pa e kapatasnan egipsio i e trabou opresivo ku nan a imponé riba e hebreonan. Sin embargo, e buki di Éksodo ta terminá ku e presensia pasífiko i konsolador di Dios den e tabernakel, den sentro di e kampamentu israelita. Nos mira Éksodo kuarenta. Entre e dos polonan opuesto aki ta deskribí e triunfo di Dios atraves di Señor su liberashon di su pueblo for di sklabitut, su habrimentu di Laman Kòrá i su derota di e ehérsitonan di mas fuerte di e tempu ei. Dios a revelá su viktoria espektakular riba forsa di maldat. E relato ta enfatisá paradóhikamente ku mas e opresornan tabata oprimí nan, e israelitanan, mas tantu nan tabata bira i mas nan tabata plama den e pais, Éksodo un diesdos. Ke men, sin importá konspirashon humano, ainda Dios ta soberano i lo salba su pueblo, asta si sirkunstansianan por aparentá sin speransa. Por lo ménos for di e perspektativa humano, un rei nobo a lanta ku no tabata konosé Jozef. Kiko e relato aki ta bisa nos tokante Dikon nunka nos no mester persumí sirkunstansia, spesialmente esnan bon? Amèn, amèn, rumannan, esei ta e lès di djadumingu 29 di yüni, E pueblo di Dios na Egipto. Mas di mi parti, ruman, ferwagt ku abo tambe ta hasi bo parti, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat. Pero, si tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper a pidi bo pa bo share. No lubidá, e buki ta optenibel na Iñapa òf na kualkier iglesia adventista ku ta den bo bario. I mañana mañana, keda di chun, so kada un ta un, kos ta bira mas kayente. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.